Oke, assalamualaikum dan selamat petang semua. Waalaikumsalam. Kamu sehat kak? Sehat. Oke, tak ada yang sakit kan? Oke. Hari ini kita akan belajar tajuk baru lagi. Sebelum itu, Miss mau tanya, kamu masih ingat kan nama Miss? Baru ingat, Miss. Oke, Miss tulis di hadapan ya. Nama Miss dari sini. Roden. Oke. Sekarang hari ini tanggal berapa? Tanggal 8. Ya. 8 bulan 2021. Ingatlah, tahun ini tahun baru sudah, bukan lagi 2020. Kehadiran macam mana? Semua hadir kak? Hadir. Berapa orang kamu tuh dalam kelas? 10/10. Oke, 10/10. Kamu masih ingat gak kod kursus kita? Lupa ingat. Apa yang kamu ingat atau kamu lupa? Yang kami ingat ID sejarah. Oke, Miss kasih tulis sini. Kod kursus IT 0303-2013. Kursus komputer Sistem. bukan sistem. Network service. Ini mesti case-case terlampau ingat belajar sistem kan? Yang Lalu, oke. Miss mau meja kamu semua dalam keadaan yang bersih ya. Miss nggak mau ada benda-benda yang tidak sepatutnya. Miss mau ada kertas dengan pen saja. baik. Oke, ini laporan kehadiran. Miss mau kamu tik ya. Tik kehadiran kamu. Nanti bagi Miss balik. Oke. Sebelum memulakan kita punya sesi pembelajaran, Miss mau tekankan aspek disiplin di sini. Miss tak mau telepon kamu berdering dan Miss mengajar di hadapan. Ingat? Lepas tuh Miss tak mau kamu bermain. Kalau Miss mengajar di depan, kamu mesti fokus dan bagi kerja sama. Siapa yang nak bagi kerja sama? Paham-paham lah ya? Oke. Hari ini kita akan belajar berkaitan dengan pengenalan kepada komponen komputer. Pengenalan kepada komponen komputer. Oke, tajuk hari ini kita akan belajar. Ada 4 tujuan pembelajaran hari ini. Tujuan yang pertama, jelaskan pengertian komponen komputer. Kedua, nyatakan kepentingan komponen komputer. Ketiga, uraikan fungsi komponen komputer. Dan yang keempat, nyatakan jenis-jenis komponen komputer. Oke, sebelum ini kita belajar berkaitan dengan Jenis-jenis komputer. Kamu masih ingat kan lagi apa jenis-jenis komputer? Jenis komputer
komputer. Ya, sebab komputer ni ada berbagai jenis kan? Kamu masih ingat? Kalau tak, please refresh balik. Lupa. Okey. Jenis-jenis komputer tu dia terbahagi kepada banyak. Yang pertama, komputer benam, komputer tangan, komputer meja, komputer dan macam-macam lagi lah, banyak lagi. Kamu boleh search di Google. Okey. Hari ini kita belajar berkaitan dengan pengertian komponen komputer, kepentingan komponen komputer, fungsi komponen komputer dan jenis-jenis komponen komputer. So, kalau kamu belajar ni semua, kamu dapat input daripada apa hari ini kita belajar. Kamu boleh tahu lah apa tu komponen komputer dan fungsi-fungsi komponen komputer. Jadi, kamu tahu tak apa tu komponen komputer sebelum kita masuk tajuk ni? Kamu tahu komponen komputer itu apa? Tidak. Ada yang tahu? Tidak tahu. Okey. Kita teruskan ya. Okey. Kita masuk kepada tajuk yang pertama berkaitan dengan pengertian komponen komputer. Apa itu komponen komputer? Komponen yang ada di dalam komputer adalah komponen utama yang dianggap sebagai nyawa dalam sesebuah komputer. Okey, ini kita ambil contoh lah. Kalau macam ikan, kita ambil contoh ikan. Ikan ni dia hidup di laut. Jadi kalau dia tinggal di darat, apa akan jadi sama ikan tu? Yang tiada air. Mati. Okey, sama juga dengan komponen komputer. Kalau ada satu komponen komputer yang tiada dalam sesebuah komputer, dia tidak akan berfungsi dengan baik. Sebab di sini dia sudah cakap komponen utama komponen komputer ni dia adalah sebagai nyawa dalam sesebuah komputer. Okey. Masuk kepada tujuan yang pertama. Tajuk yang kedua, kepentingan komponen komputer. Ini kerana apabila salah satu komponen yang tidak ada akan menyebabkan kegagalan sistem komputer untuk berfungsi dengan baik. Macam yang Miss cakap tadi, kalau ada salah satu komponen komputer yang tiada dalam sesebuah komputer, dia tidak akan berfungsi dengan baik. Macam kita manusia, kita sudah sedia maklum manusia diciptakan ada dua tangan, dua kaki, ada kepala, ada nyawa kan. Jadi kalau satu tangan kita tiada, kita punya pergerakan menjadi terbatas. Apa-apa kita mau buat, mesti ada sejak halangan. Macam begitu juga lah dengan komputer. Kalau ada salah satu komponen yang tiada, dia tidak dapatlah berfungsi dengan baik. Okey, komponen utama komputer terbahagi kepada 3. Boleh nampak di depan ni. Yang pertama adalah hardware. Hardware itu adalah perkakasan. Yang kedua, software, perisian. Dan yang ketiga, hardware, pengguna. Okey, apa itu hardware? Hardware adalah komponen yang boleh disentuh dan dilihat. Contoh perkakasan pada komputer ialah pemproses, RAM, flash disk dan lain-lain. Okey, di depan ini adalah contoh-contoh utama perkakas hardware. Ada casing, ada power supply, motherboard, processor. Apa-apa yang kita boleh sentuh, kita boleh lihat, itu dipanggil sebagai hardware. Jadi, kan di depan kamu nih, di depan kamu ada komputer, ada keyboard, itu adalah hardware. Oke. Masuk kepada yang kedua, software, perisian. Software adalah program komputer yang berfungsi untuk menjalankan tugas dan program ini ditulis dalam bahasa khusus yang difahami oleh komputer. Contoh perisian pada komputer ialah Windows Operating System,
Microsoft Office dan sebagainya. Okey, software ni senang saja. Perbezaan hardware dan software. Hardware dia boleh dipegang dan dilihat. Tapi software ni kita boleh lihat, kita tidak boleh sentuh. Faham? Nampakkan perbezaan di situ? Okey, software ni kita boleh tengok di telefon pintar kita, handphone kita sendiri. Macam-macam apps yang ada. Ada IG, ada Facebook. Itu adalah dipanggil software sebab kita dapat lihat dan kita tidak dapat sentuh. Okey. Kalau dia bilang di sini bahasa khusus yang dipahami oleh komputer. Bahasa khusus yang dipahami oleh komputer adalah bahasa binary. Bahasa binary. Bahasa binary ni yang macam 100110001. Kalau kamu belajar programming untuk tahap 2 lah, nanti kamu akan belajar kepada programming. Ini adalah bahasa-bahasa yang akan digunakan untuk mencipta salah satu aplikasi ataupun software. Kita tidak akan type, kita membuat WhatsApp, kita tulis WA-T gitu, kita bukan eja, tapi kita menggunakan bahasa binary untuk mencipta sesuatu software. Di sini kamu boleh paham? Okey, brandware. Brandware ini adalah pengguna. Kita lah pengguna. Orang yang menggunakan komputer. Contoh brandware ialah user, admin, penganalisis sistem, pengatur cara, pengendali atau orang lain. Arti ini adalah manusia yang menggunakan atau mengendalikan komputer yang dikenali sebagai user. Yang ini macam kalau di bengkel di IMP, dia ada salah satu bilik yang dipanggil bilik server. So bilik server ni dia ada brandware-nya. Dia ada pengguna yang mengendalikan sistem tersebut. Itu adalah pengguna. Macam kita pun, macam pengguna komputer, kita pun boleh dipanggil sebagai brandware, sebagai user. Okey. Masuk kepada tujuan yang ketiga, huraikan fungsi komponen komputer. Okey, yang pertama adalah casing. Casing ini dia berfungsi sebagai alat untuk meletak, memasang peranti CPU, contohnya mainboard ataupun motherboard, power supply, hard disk, CD-ROM. Casing CPU mempunyai berbagai bentuk dan ukuran yang biasanya disesuaikan dengan keperluan. Okey, kalau macam casing ni kita boleh ambil contoh sebagai papan kek. Papan tu dia sebagai alat untuk simpan tu kek kan di atas tu. Jadi begitulah juga dengan casing. Casing ni dia ni macam kira pelindung lah. Casing ni sebagai pelindung. Okey, kalau macam dulu memang kita guna casing CPU ni yang besar-besar. Jadi kalau kita angkat berat. Tapi sekarang casing CPU ni dia lebih kecil. Sekarang kan zaman moden, teknologi semakin lama semakin maju. Jadi dia punya pembuat dia tidak akan berfikir untuk buat sesuatu benda tu bikin orang susah. Jadi zaman teknologi ni dia buatlah untuk memudahkan orang untuk bawa tu casing yang kecil-kecil, bersaiz kecil. Yang sekarang ni ada di depan kamu, kamu tengok casing untuk CPU dia kecil saja. Kalau dulu di bengkel-bengkel semua guna yang lama-lama. Okey, masuk kepada yang kedua, motherboard ataupun mainboard. Fungsi umum dari motherboard adalah tempat memasang prosesor, RAM, VGA card, sound card, internal modem dan lain-lain. Okey, ini adalah contoh motherboard. Kalau kamu tengok sekarang, motherboard sekarang dia lebih kecil dan dia punya chip ataupun port dia tidak begini. Dia macam lebih kecil lagi. Kalau macam
motherboard laptop, dia kecil saja, dia tipis. Laptop kita tipis kan? Ini adalah motherboard yang diletakkan di CPU. Oke, masuk yang ketiga, prosesor. Proses berfungsi untuk melakukan pengiraan dan menjalankan tugas. Pemproses terletak di soket yang telah disediakan oleh motherboard. Macam kamu punya prosesor, dia macam berbagai jenis. Dia ada prosesor, kamu tahu tak? Prosesor apa aja? Jenis-jenis prosesor yang ada? Tidak. Ada prosesor i3, kan, i5, i7. Itu adalah prosesor. Dia berfungsi untuk melakukan pengiraan dan menjalankan tugas. Oke. Seterusnya VGA, Video Graphic Adapter, sebagai alat untuk menterjemah, menukar isyarat digital daripada komputer ke paparan grafik pada screen monitor. Ini dia adalah setiap laptop komputer dia mesti ada ni VGA ni. Sebab kalau dia tiada, dia tidak akan memaparkan screen. Okey, macam dan sekarang ni screen yang ada di hadapan sekarang. Saya menggunakan kabel VGA. Saya gunakan kabel VGA supaya dia dapat memaparkan screen dari laptop pergi ke paparan di hadapan ni. Oke, hard disk. Dia berfungsi untuk menyimpan data yang berada di komputer. So, kalau tiada hard disk di komputer ataupun di laptop kamu, dia tidak akan berfungsi lah. Gimana kamu simpan data? Kalau tiada hard disk, memang laptop kamu tidak akan dapat on display. Sekarang, ini dulu lah hard disk kan. Sekarang banyak gamer, dia menggunakan SSD. Kamu tahu apa itu SSD? Ya. Dia lebih kurang kepada hard disk, tapi SSD ni dia berbentuk macam RAM. Dia tipis, dia macam RAM. SSD ni panjangannya solid state disk. SSD ni dia punya size kecil dan tipis. Jadi kalau risiko untuk kerosakan tu dia kurang lah. Tapi kalau macam hard disk ni dia besar kan. Jadi kalau kamu buka hard disk kamu terjatuh, risikonya tinggi untuk rosak. Tapi kalau SSD ni dia jatuh, dia punya risiko untuk rosak tu tiada lah, kurang. Oke, masuk kepada tujuan yang keempat, jenis-jenis komponen komputer. Jenis-jenis komponen komputer dan kefungsiannya. Berikut ialah jenis komponen komputer. Ini macam yang saya cakap tadi lah, ada casing, motherboard, processor, VGA, hard disk, CD-ROM, RAM, power supply dan macam-macam lagi. Keyboard pun dia juga. Oke, setakat ini ada yang kamu dah paham tak? Paham. Oke, kalau paham bagus. Oke, setakat ini itu sahaja yang kita belajar. So, Miss akan edarkan kamu satu kertas, yaitu kertas penerangan. Ya. So, kertas penerangan tu kamu boleh baca. Kamu fahamkan. Apa yang saya ajar di depan ni itulah yang ada di kertas penerangan tersebut. So, saya bagi kamu masa untuk fahamkan. Jadi kalau ada apa-apa yang kamu dah paham, kamu boleh tanya Miss. Jangan kamu diam kalau kamu dah paham. Ada soalan? Tiada. Oke, kalau tiada, Miss yang tanya kamu. Boleh? Boleh.
kita pergi kepada sesi Q&A. Oke, Miss mau tanya. Siapa-siapa lah ya yang boleh jawab. Berikan 2 jenis komponen yang sering digunakan di dalam komputer. Komponen komputer. Saya Miss. Jawablah. Apa ni? Motherboard dengan power supply. Oke, betul. Tanya Jam. Thank you. Oke, seterusnya Miss mau tanya. Uraikan kegunaan hard disk dan tertikus ataupun mouse. Ada yang boleh jawab? Saya Miss. Ya, Syasha. Untuk menggerakkan kursor. Itu apa pula tuh? Yang menggerakkan mouse tu yang di komputer tu Miss. Oh, mouse. Betullah mouse. Oke, yang kedua apa? Hadis. Apa fungsinya? Berfungsi untuk menyimpan data. Oke, bagus, pandai. Setakat ni kamu boleh jawablah. Miss rasa kamu sudah paham. Oke. Sekarang Miss edarkan kertas tugasan. So ini Miss mau kamu jawab. Ini kertas tugasan ini adalah untuk menguji kefahaman kamu sama ada kamu paham ataupun tidak. So, kalau kamu tidak dapat jawab, kamu boleh tanya Miss dan kamu diam-diam. Baik Miss. Kamu boleh rujuk di kertas penerangannya. Oke. Apa yang saya ajar tadi itu semua ada di dalam kertas penerangan. Jadi apa-apa kamu boleh jawab. Sekiranya kamu ada apa-apa masalah berkaitan dengan soalan, kamu jangan diam. Baik Miss. Miss mau tengok situ sama ada kamu paham ataupun tidak. Jadi boleh sudah memula untuk menjawab kertas tugasan. Boleh mulai ke Miss? Boleh. Sambil kamu menjawab, Miss mau jawablah. Oke. Apa yang kita belajar sekarang, apa yang kita belajar tadi, kamu bolehlah dapat input berkaitan dengan komponen komputer. Jadi lepas ni kalau kamu pergi kerja, kamu dapat kerja bahagian komputer, kamu bolehlah sudah kenal pasti. Kalau customer cakap saya mau beli RAM, okey, kamu tahu mana satu RAM. Kalau customer bilang hard disk, kamu tahu mana hard disk. Jadi lepas ni kalau beli laptop pun kamu senanglah sudah. So kamu tahu apa itu komponen komputer. Jadi kalau macam kamu pergi dari komputer, kamu boleh sudah extend lah. Saya mau beli prosesor i3, i5, i7, apa semua. Jadi kamu tidak senang dikasih bodoh-bodoh oleh penjual. Nanti tugasan kamu tuh hantar di meja Miss ya. Baik Miss. Oke, untuk tajuk yang ini, untuk tajuk yang kita belajar sekarang sudah settle dan minggu depan kita akan belajar tajuk baru lagi. Jenis kekisi komputer. Jadi kalau sebelum kita mulakan kita punya sesi pembelajaran minggu depan, Miss mau balik nanti kamu buat research, kamu cek di Google apa itu kekisi komputer. Jadi nanti kalau kita belajar, kamu boleh tahu sudah, kamu boleh tangkap sudah apa yang Miss sampaikan. Oke, itu saja. Kalau tiada pertanyaan, kita tutup kita punya kelas hari ini dan boleh bersurat Terima kasih Miss. sama-sama.